Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no ces ntuj los los nag ces kuv tus txiv tsev thiab kuv tus niam ntxawm peb tuaj mus saib nyuj thiab peb tuaj mus de nceb noj na. Es ib tsoom me phooj ywg nej caum kuv tus txiv tsev thiab kuv tus niam ntxawm peb mus de nceb. Ob hnub no ntuj los los nag ces nceb kuj tuaj tuaj tag siab li na. Nej caum peb mus de nceb ua ke os. Ob hnub no ces nceb laug qaib los kuj tuaj tuaj ho nceb txhais los kuj ntau ntau lawm ces peb yuav mus de nceb na. Ntuj los los nag tsis paub mus nrhiav dab tsi noj ces yuav tuaj mus de nceb noj. Es nej caum peb mus ua ke na ib tsoom me phooj ywg. Ob hnub no ces txiv pos kuj siav siav na. Hais zoo cas, cas zoo no na. Ob hnub ces cov txiv pos no ces siav siav liab ploog no na. Ntxim qab tshaj plaws li ib tsoom me phooj ywg. Tuaj txog puag pem toj siab no ces tej txiv pos no siav liab vog na. Pos siav siav, ntxim qab tiag tiag, puas qab li? Nrog peb noj cov txiv pos no na ib tsoom phooj ywg. Nrog peb mus ua ke na. Lub caij no ces cov txiv toj ncaim no siav siav lawm na. Cov txiv toj ncaim no ces thaum ub me nyuam yaus ces yus xi tshaj plaws li na yom. No ces qab qab zib. Thaum nws tawg cov paj tag ces nws kuj ua cov txiv zoo li no na. Cov nyuj coob tiag tiag, cov no yog peb tus muam lawv cov, coob tshaj plaws lawv cov nyuj na. Tus phawj dub ntawd ces yog wb tus ces pom cov maum no coob dhau ces nyob tsis tau pem wb lub li ces nws kuj tau los rau nram lawv lub nram no na. Nram no mas hluas nkauj coob tshaj li ces nws kuj xav nyob nram no na. Ua nyuj coob kawg nkaus, nkag liab vog los xwb na. Coob kawg yom, cov nyuj. Tab sis nyuj coob coob nkaus tsis tshua rog yom koj txiv. Nyuj coob tiag tiag, tus phawj dub no yog wb tus na. Maum coob maum no los kav tag cov maum no thiab ces haj yam yuag lauj koj. No ces nce tuaj txog pem saum roob no ces kho siab tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg na. Hnub no ntuj los los nag ces tsim no kuj tu nag lawm tab sis mas pos pos huab ces tsis pom qhov twg li na. Ua yuav lub koj tsis zoo no. Pos huab niab xwb os, kho siab tshaj plaws li os. Lub caij no ces twb yuav pib cog nplej teb lawm na. Yog hais tias txhob pos pos huab ces nyob qhov no ces ntsia ntsoov puag nram zos ces kho siab zim xwb os ib tsoom phooj ywg. Kho siab tshaj plaws li os. Cua ces kom si ho pos huab niab xwb os. Peb kuj yuav tuaj mus de zaub tom kuv tus niam ntxawm thiab kuv txiv ntxawm nkawd daim teb na. Es nej caum caum peb mus mam li mus tsom zaub rau nej saib na. Tuaj txog puag saum no na, txog ntawm kuv tus niam ntxawm nkawd daim teb lawm. Nyob qhov no ces ntsia ntsoov txoj kev nkhaus vos puag hauv, pos pos huab ces kuj pom tsis zoo li na. Ho peb lub zos ces nyob rau puag tim qhov tim no, pos pos huab ces tsis pom na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tshaj plaws li na nyob saum no na. Pos huab niab ho kaj lug rau puag hauv zos. Tiam sis pos pos huab ces tsis pom li os. Kho siab zim, me neeg ces quaj cuag dab tsi ho, kho siab tiag tiag li na. Niam ntxawm nkawd cov zaub ces twb tawg paj li no na. Zaub ces tawg paj daj vog ho, kho siab zim xwb os. Tam no ces yog zaub nkaus xwb na, zaub thiab dib los kuj mos tshaj plaws li thiab. Kho siab tiag tiag li os ib tsoom me phooj ywg. Cov dib no ces zoo npaum no na, zoo tiag tiag li os. Zaub ces tawg paj daj vog, kho siab tshaj plaws. Txoj kev ces nyob rau puag tim no na. Zaub txhwb ces mos mos npaum no na. Zaub txhwb thiab dib thiab, dib iab mos nyoos xwb os. Peb tuaj saib nyuj thiab, es koj niam tias tuaj kom los de neb qhov zaub. Me nyuam tuaj txog no, koj niam nkawd tias, koj niam tias puas noj zaub, noj zaub yog de qhov zaub no peb lam los saib qhov zaub. Es Hmoob nyiag nrad los? Yog kawg. Ub, cov hmab qos liab no heev tiag tiag yom. Tus niam ntxawm thiab tus kwv nkawd tuaj dob teb, yog teb no ces fab tiag tiag. Tej Hmoob, tej cov paub xwb. Fab tiag tiag na, twb cov hmab qos liab nkaus xwb. Ua koj txiv, kho siab tiag tiag, yog koj kuv thaij koob duab yog. Sawv zoo los sawv zoo, pab ntoo koj kuv thaij duab na. Kho siab tiag tiag, tsam no ces pom huv tiag tiag yog. Hais lus zoo. Ub, tsaug zog a. Ua pom zoo nkauj tiag tiag, thaij ntawm koj thiaj li pom thav mab xaj puag tim zoo nkauj. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tiag tiag yom. Nyob koj xwb. Pauv thaj tshiab. Kom ze zog rau. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tiag tiag koj txiv. Kho siab zim xwb os, nce puag nram phav hoob, puag nram ua xais. Kho siab tiag tiag, cov kom si. Twb tsis muaj nyuj pub ne. Muaj muag. Kuv tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd lub tsev thiab lawv cov nyom na zoo tiag tiag li. Tus niam ntxawm mus de zaub lawm ces kuv yuav mus de zaub na. Tuaj txog ntawm tus txiv ntxawm nkawd daim teb ces kuv tus niam tsev thiab tus niam ntxawm nkawd dag xwb na, wb daim mas zoo kawg na tab sis mas wb ho tuaj ncaj txiv ntxawm lawv daim de xwb na. Txiv ntxawm nkawd daim no kuv coj nej mus tsom tsom thiab ib tsoom phooj ywg, txiv ntxawm nkawd tias Hmoob nyiag nyiag kawg thiab no. Pliag mus txog tsob twg Hmoob nyiag hlais kuv mam tso nej saib seb. Npam lawv thwb toob seb, npam lawv tsis thwb toob seb yus puas pom lawv tuaj nyiag. De kav liam mas, yus tseem nquag yus tseem de tau yus tseem ua rau Hmoob nyiag thiab ces kav liam. Tsob zaub paj no lawv muab nyiag thiab, tsob zaub paj no lawv dam kiag yav yuav txhawv saud. Qhov no mas thaj mab xaj zoo nkauj tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Qhov no thaj mab xaj zoo nkauj tiag tiag li os, lub roob o huab puag tim tshwm qhov nruab nrab ntawd ces tseem tshuav ib theem saum toj na. Lub roob no roob Pha La Vej na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Qhov kwj ha loj loj to tog puag pem ces pais puag pem Xam Xauj na. Qhov chaw no nuam yaj pom deb tiag tiag ib tsoom me phooj ywg. Qhov no puag tod qhov kwj ha tho ntshuv no puag tod ces pais puag tod Pas Taus. Los lub theem no ces ntawm lub tauv huab dawb dawb no sab nram hav no lub roob ntev ntev puag sab tod ces pais rau Naj Poom. Kuv tus niam tsev kuj de lawv zaub npaum li no thiab no ib tsoom me phooj ywg. Neb tsis npaj hnab yas ne thiab neb ntim nceb ne. Dib zoo kawg li na. Cov dib no mos nyoos ntsuab xiab xwb. Toj roob hauv hav mas zoo nkauj tiag tiag. Qhov no puag nrad, lub huab loj siab tshaj plaws puag nrad qhov huab nrad ntxim yog lub roob Phu Nyoos ntag na. Deb tiag tiag li, pom deb tshaj plaws li qhov chaw no. Tsis kav tsob ntoo no los tsis kav tseem kub hnyiab ua tus ncej ko thoom thiab ntuj. Zoo nkauj tiag tiag li os. Cov tsev dawb puag nrad ces yog lub nroog Moos Hooj ntag lauj. De lawm ib leeg ib qho zaub ces yuav los saib nyuj. Tus niam tsev de lawm npaum li no, ces peb yuav los mus saib nyuj, yuav tsaus ntuj twb 4 moos tawm lawm. No ces kuv tus niam ntxawm wb kuj los de nceb na. Nceb ntau tiag tiag na, kuv tus niam ntxawm wb kuj los de nceb na yom. Wb los de nceb na, nceb mas ntau tshaj plaws li. Nceb ces ntau npaum li no na. Ntau ib yam li qhov nej pom no na yom. Ob hnub no ces ntuj los los nag ces nceb los ntau tiag tiag na ib tsoom me phooj ywg. Yav cav no pem ces yog nceb nkaus xwb os. Ntuj ces peb yuav los mus tsev lawm. Koj dub. Rho ib qho mus rau peb. Kuj los rho tauj dub na, rho qho tauj dub. Ces peb yuav mus tsev lawm na, tsaus ntuj lawm, tsim no ces twb yog 5 moos 6 moos lawm na, 6 moos tshuav xwb. Nws twb yuav tsaus ntuj ces peb yuav mus tsev os ib tsoom me phooj ywg. ob lub tsheb ces nyob rau pem no na, ces peb yuav los mus tsev lawm peb mam li sib ntsib dua. Zoo tsev me nyuam. Muab hnab no ntsaws hauv thiab. No ces peb yuav los mus tsev lawm na. Ub, ntoo vau. Ib tsoom me phooj ywg peb mam li sib ntsib dua na. Ua tsaug nej lub sij hawm nej muab caum caum kuv los txog txij no na. Peb mam li sib ntsib dua.